le pa kikal khawng a ta nei nei napi uh, a yang sum thu khawngah kituak khet lo a mai ve uh ah. Nang lamte nak huh lua ta hang hong pho ci mawkmawk e. I huh theih laiteng a kihuh tuah ding kihi e maw? Tua ahih manin, tua i dampih ding deih hi hang. I gen ciah, sum thu ah U Pau ka zahtak mahmah bel amah lam pen ci ni, haksa zaw ahih ciah ka huh uh tam zaw. Tua pen sanggamte bangin, U, sum nong khak thei diam ci-a a na phone cianga U Pau in na U Dim tawh kong kiho phot dingin tua ciah kong theisak ding ci ei ve. Thupi sa lua vang hong pia maw? Na U Dim tawh kong kiho phot ding ci. Amah thu a khak lel thei ve. Ahi zong, ken zong thei lo thei. Hi le zong aman tua bang ci-in ka kikal uah nupa pen pum khat i hih cih tua zong a lahna hi-in tua ciah nupa pen a simtham a sumvai bangmah hih lo ka hih manun ah tua khat hi-in a nihna na U Dim tawh kong kiho ding uh a kong theisak ding a cih pen khat lamah pil sa mahmah kei ve. Khat a vang hong pia, a nihna pil ka sakna bel a U Dim tawh kiho a sum pia kei leh a U Dim pen a gilo suak ding maw? Sanggamte mai a U Dim in pia nuam lo cihna hi ve. Tua ahih cianga piak loh phamawh. Piak loh phamawh. A khuak zang mahmah cihna hi. Tua pen tua khat nupa pankhopna maw? Tua tuni-ah a pia thei a i om pen Pasian ka pa tung pana ka sin khat, khenkhat zong za ni uh teh tagah a khangkhia in ka pa amau unau amah bek ci thei. Ahih leh a sanggamte pen aman huh den. Ahi zong a sanggamte in zong lametna lian nei hi mai thei, lungkim thei lo e. Huh zo sa lo. Tua hanga khatvei a sanggamte khat in kei mai-ah, kei naupang kum 10 khawng e, ka pa pen tawnggawp e. Tua tawnggawp ahih ciah amah pai, ka pate khat a pai khit ciah ken ci, Pa aw, nang na sanggamte huh huh cina. Amau la lungkim thei lo, huh nawn dah ve ka cih leh ka pan, Bawi, tua bangin gen ken. Kei tagah a, ko unau pen tagah a khangkhia hi-in, tua ko unau lakah Pasian kei hong domto in, ka sanggamte huh dinga Topan hong domto hi. Amau a lungkim kei leh amau le Pasian kikal hi-in, kei lam pana ka tavuan Pasian in hong nget maw? Tavuan pen, tua pen ken ka hih hi. No thupha sang ding na hi uh ci. Hi takpi, tua ka pan tua bang a nasep pen, tua ko unau ka vek uh a thupha sang e. Tun Daniel le Tosi ka taten bang gen, Nu, nang mi cimawh gen theite na huhhuh pen ko Pasian thupha hong pia hi, ka mau vang hi, ko hong huh ding zong Topan ka paipaina uh ah mi hong pia ci. I tuh bangbang at ding i cia maw? Tua hanga tuni-in ah zite zong thasial kei un. Na pasalte innkuan lam haksa zaw ahih leh zong huh un. Ahi zong papi pawlkhat in a zi a tate nek ding, silh le ten ding don lo a, ahi lam a khak zong man lo e. I tate vak phot ding, amau kisapna teng pia ding. Tua khit ciah emergency dam loh vai ahih kei leh maw, tua khat zong i innsung mah zong i kep ngai e. Tua khat ahih ciangin ah, tua ciangah i zi lamte, siapan zong gen khin, i zi lamte zong nupa pen pum khat i hih ciah, nang a kei a hi loin amah lam zong a kisam om leh, i zite lungsim na ngiungeu a i huhsak loh pen thupha sanhuai lo hi maw? I hih, i neih zawh kei leh zong nei zo nai kei hang, huh zo nai kei hang ci-a kilungkimsak a, i huh zawh ciah huh khawm ni cih khawng a, nupa pen i pankhop ding deihhuai sa hang cih zong a thakin ah Zomi pate kiang zong a thakthakin hong ngen nuam ing.